Moria si kelengi kami i bas Tuhan, i bas minggu enda kembali ka kita banci jumpa i bas kita ngelakoken PA Morianta terlebih-lebih bas minggu enda. Meriah ukurta, kesempaten si ibereken Tuhan man banta jadi sada kemalemen ate i bas kita ngikuti PA Morianta ras terpuji gelar Tuhan i bas dahin-dahinta. Sope denga si benaken ngorati Kata Dibata si jadi bahan PA-nta i bas minggu enda. Bagi biasana mindo gegeh kita man Tuhan, gelah arah pemabai Kesah Si Badia, ipengasupna kita erpengangkan ras ndalanken kata enda. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas minggu enda ibengketi kami me ngikuti PA Moria secara virtual. Mari Tuhan, ajarindu kami, gelah i bas kami memahami, memaknai kataNdu. Jadi penjemba pergegeh man kami i bas ngelakokensa pe i tengah-tengah kegeluhen kami Moria khususna. I bas Kristus Yesus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Senina-senina Moria, i japa pe kita ringan, bage pe kam kerina Moria runggun GBKP Cisalak. Ula kita lit si tading-tading, i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda. Kata Dibata si jadi renungenta, mari sibuka erpalasken Epesus pasal 4, ayat 25 seh ku bas ayat 32, si pepayo i bas Pustaka Si Badianta, iogeken kami kata enda man banta kerina bagenda nina, Kegeluhen si mbaru i bas Kristus. Ola nai erbual, kerina harus nuriken si tuhu-tuhu man seninana, sebab kerina kita ringring i bas sada kula. Adi merawa kam, ola seh erdosa, janah ola simpan rawandu seh ben wari. Ola bere kesempaten man si Iblis. Kalak si nangko gelgel nari, ola nai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna. Janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si i bas kepiceten. Adi kam ngerana, ola sitik pe belasken cakap si la erturi-turin. Tapi kata-kata si ergunalah belasken, si banci nampati kalak si deban rikutken perluna, gelah kata-katandu e maba kiniulin man si megisa. Ola ceda ate Kesah Dibata ibahanndu, sebab Kesah e kap capna maka kam sikerajangen Dibata. Kesah e jaminen maka reh me warina Dibata ndungi dahin si mulahi kam. Tadingken cian ate, perampus ras pernembeh, ola nai kam si isak-isaken ntah si cekurak-cekuraken, ola nai sitik pe erelem-elem, tapi melias dingen mesayanglah sapih-sapih kam, sialem-alemenlah bagi Dibata enggo ngalemi kam i bas Kristus. Endam kata Dibata si seh man banta i bas PA Morianta i bas minggu enda. Syalom, mejuah-juah Moriaku, i japa pe kam ringan, i bas kita ngorati kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas minggu enda. Tentuna sada keriahen kal man banta, adi kata Dibata enda nggar-gari pusuhta, ningetken kita, gelah kegeluhen Moria e tentuna tambah warina, tambah ulina i bas kita mpermuliaken gelar Dibata. Terlebih-lebih senina Moria, i bas paksa enda, i bas kita mpermuliaken Dibata amin pe melala dampar banci sicidahken. Tapi sada hal si perlu kal ijaga, erpalasken temanta i bas minggu enda, nggeluh sempabu arah pengerana. Pengerana banci saja maba pasu-pasu man kalak. Banci saja maba kemalemen ate man kalak. Tapi sebalikna senina Moria, arah pengerananta banci ka ncedai pusuh kalak, banci ka erbahanca kalak lanai pet man, banci ka lanai kalak enda banci tunduh ras si debanna. E maka penting kal kepeken kita enda njaga pengerananta selaku kita Moria i tengah-tengah GBKP enda khususna. Terdauhen senina Moria, i bas paksa enda, tentuna sada hal si banci jadi pertimbangen man banta, i bas kita memaknai, mengartiken ras pemakeken kata Dibata enda, erpalasken kitab Epesus pasal 4 ayat 25 seh ku bas ayat 32 bagi si enggo ndai sioge ras-ras. Paulus, ya. Paulus i bas ia reh ku tengah-tengah perpulungen Epesus. Kurang lebih 3 tahun kapndu ia melayani ras je. Tentuna suka dan duka melala enda si enggo banci idahna, ras pe idahna kemajun-kemajun i tengah-tengah perpulungen ni Tuhan. I bas ia ngenen ras hadir i tengah-tengah perpulungen Epesus enda, tentuna selama kurun waktu 3 tahun, harus ka kepeken tadingkenna perpulungen enda erkiteken lit sada hal si terpaksa itadingkenna perpulungen e. I bas ia enggo nadingken perpulungen i jenda, tentuna Paulus bagi biasana, ku japa pe ia ringan ketika dia sudah manteki perpulungen e, la pe ipantekina perpulungen e, sangat empati, sangat peduli dia sekali terhadap kehidupan jemaat. E maka mesikel ia rusur megi perkembangan jemaat e. Mesikel ia rusur ngeteh kai si terjadi i bas perpulungen e. Jadi i bas paksa enda, sada hal si ibegi Paulus i jenda tentang kehidupan jemaat Epesus. Emkapen piga-piga hal si idah Paulus i jenda si man pekenan i tengah-tengah perpulungen e, emkapen masalah-masalah si timbul i je, si perlu ipekena, si perlu iperbaiki, si harus idalanken. Kerna cakap-cakap si la mehuli, cakap si la erturi-turin, cakap-cakap si kin enda la membangun sifatna, apalagi untuk menunjukkan bahwa arah pengerananta kita itandai kalak bahwa kita adalah pengikut Kristus. E maka si pertama ikataken Paulus i jenda i bas surat, i bas ia bereken persinget man perpulungen Epesus senina Moria, sada hal si man perbaiken, sada hal si man pekenan i jenda nina, "Ola nari erbual. Kerinalah kam nuriken kata si tuhu-tuhu man seninana, sebab kam kerina ringring ni Kristus." Artina enda, kita enda selaku ringring-ringring ni Kristus, tidak ada yang lebih hebat satu dengan yang lain di hadapan Tuhan. Uga kita ersenina, berarti perlu kal itanamken je biak ntah pe kata si tuhu-tuhu. Sebab erbual enda banci ncedaken persadan i bas ersenina, banci ncedaken persadan i bas perpulungen. E maka si peduaken ikataken Paulus i jenda, emkapen adi merawa. Merawa enda pe banci saja reh ku bas kegeluhenta selaku Moria. Kai pe banci penyebabna kita merawa, apalagi jaman genduari enda. Dampak COVID-19 enda senina ras turang la teheta, senina-senina Moria sentabi, la teheta, gampang kal jelma tersinggung, gampang kal jelma mesunah merawa, gampang kal jelma mesunah merampus. Seh maka siakap enda la enda erbanca ia merawa, tapi muncul rawana arah pengerananta ras pe perbahanenta. Tapi nina i jenda, kai pe si terjadi, si erbahanca membangkitkan amarah kita, sada hal si perlu icidahken selaku kalak si tek man Tuhan. Ula bere kesempaten, ola erkite-kiteken rawandu e erbahanca kam erdosa. Janah la perlu kepeken kita menyimpan kemarahan. Sebab i bas kita menyimpan kemarahan senina Moria akan membangkitkan, akan menanam akar pahit di dalam diri kita. E maka ula simpan rawata, banci kita merawa, tapi telkas dung e enggo selesai. Jangan sampai matahari terbenam, kerina enda selesaikan segala permasalahan yang ada dalam hidup kita. E maka nina selanjutna i jenda, ola bere kesempaten man si Iblis. Selagi kita memberikan kesempatan kepada Iblis, i jenda me ia banci nggerogoti si mehuli si lit bas kita. E maka sedetik pun jangan berikan kesempatan kepada Iblis untuk menguasai hidup kita. Selanjutna senina Moria si kelengi Tuhan. Selain enda ula bere kesempaten man Iblis, e maka selanjutna ikataken Paulus jenda, kalak si nangko, artina kebiasaan nangko sedekah lit ia, sedekah enda lit bas ia, ula nari nangko, artina kebiasaan-kebiasaan buruk untuk mengingini kepemilikan orang lain, adi lit bas kita, bas ukurta pe, ula nari bage siban, jangankan kita lakukan, dalam hati kita pun tidak boleh hal yang demikian kita lakukan. Enda kepeken si ikataken Paulus man jemaat Epesus. E makana selanjutna i jenda pe iterangken Paulus, adi kam ngerana, ola sitik pe belasken cakap si la erturi-turin. Sebab cakap si la erturi-turin e akan membingungkan orang, akan membuat orang la nyaman geluhna ras kita. Cakap si tuhu kin pe ituriken, langa tentu meriah akap kalak ras kita. Cakap si tengteng, cakap si payo, cakap si jelas pe ituriken, banci denga langa terterima kalak kai si belasken kita. Apalagi cakap si la erturi-turin, berarti enda la kita banci nampati keperlun kalak si deban arah pengkebet kegeluhenta. E maka ikataken Paulus pe i jenda, "Ola ceda ate, Kesah Dibata i bandu, sebab Kesah e kap capna maka kam sikerajangen Dibata." Kita enda i bas pengkebet kegeluhenta, nyata kal i bas kerina sisi dampar kehidupan kita, bahwa kita adalah milik Tuhan. E maka ula sempat arah pengerananta, perukurenta, perbahanenta, pengkebet kegeluhenta, ceda ukur Kesah e si ban, ula curnaken Dibata arah sikap kehidupan kita. E maka sada hal si penting kal i jenda, si perlu siinget senina Moria, emkapen cian ate. Terpuji gelar Dibata, adina seh asa sendah enda, lanai lit Moria e si pet kal rate cian, cian ate. Harapen kami lanai bage me senina Moria. Cian ate, si isak-isaken, nembeh, erelem-elem, bage pe enda si cikurak-cikuraken. Penyakit-penyakit enda kapan saja pun bisa datang ke dalam kehidupan kita, adi bagi kata Paulus ndai, berekenndu kesempaten man dirindu. Berekenndu kesempaten man Iblis guna engkuasai dirindu. Berarti i jenda kita lako banci enda ndauh i bas kita cian ate, perampus, pernembeh, si isak-isaken, si cikurak-cikuraken, ras pe erelem-elem man kalak, kalau kita tidak memfasilitasi diri kita untuk dikuasai oleh Iblis. E maka, kegeluhen si mbaru i bas Kristus senina ras turang, sicidahkenlah e selaku Moria, seh makana melias dingen mesayang sapih-sapih kam, saling mengampuni, erkite-kiteken Dibata enggo ngalemi kam i bas Kristus. Enda me kata penutup si ikataken Paulus. Jadi, i bas kegeluhen si mbaru si harus sicidahken enda, kepeken kegeluhen si mbaru enda bukan hanya sekali kita tunjukkan, tapi sepanjang kehidupan kita. Enda me kegeluhen si mbaru i bas Kristus. Tandana kegeluhen si mbaru si lit i bas kita, nggeluh sempabu arah pengerananta e pe, dari cara kita berbicara, orang tahu siapa kita. Nilai kalak arah pengerananta e pe, eteh kalak kita ise. Eteh kalak kita Moria GBKP. Si mbelin kekelengenna, mbelin perhatinna, mbelin si mehuli bas kita kerinana. Jadi, alu kata enda tentuna, tujunna nina ndai i jenda, meteh perpulungen Epesus si la hamaten ngerana, ini akan membawa dampak yang tidak baik ncurnaken gelar Dibata. Kita pe adi lit denga i bas kegeluhenta perpulungen e, la kita si hamaten ngerana, berarti la kita mehamat nandangi Dibata. E maka i bas paksa enda, melasken ranan si erlayas jadi sada perayaken kita kerina Moria i bas Tuhan. Enda me sebagai renungenta i bas minggu enda, Tuhan Dibata si masu-masu kata enda, kita si pegedang-gedangsa i bas perlagu langkahta kerina i adep-adepen Tuhan. Terpuji gelar Dibata, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ikataken kami, i bas kami ngelakoken PA Moria kami i bas minggu enda. Mari sampati kami gelah banci kai si ibelasken ras pe ibegiken ras pe ieteh kami, ngasup kami makekenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Enda me pengarapen kami, i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Mejuah-juah, syalom man banta kerina.